Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит 2018 шықәса хәажәкыра мзазы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иалхрақәа Аԥсны рымҩаԥгара аҽазыҟаҵаразы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев излаицҳауа ала, 2018 шықәсазы аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны алхратә ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара 10 рҟынтәи 16 рҟынӡа иаздырҳарц. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аҟәа ақалақь аҿы инхо Урыстәыла атәылауаа рхыԥхьаӡара иаҳа иахьырацәоу аҟынтә алхырҭатә ҭыԥқәагьы ишрыцҵатәу. Алхрақәа аҽырзыҟаҵаразы аусурақәа рҳәаақәҵара инапы ианҵоуп аԥыза-министр Беслан Барцыц. Атәыла ахада иара убасгьы адҵа ҟаиҵеит алхрақәа рыҽны ауаажәларратә транспорт еиԥҟьарада аусура еиҿыркаарц. Аԥсны Жәлар Реизара арегламент инақәыршәаны, адепутатцәа гәыԥҩык аӡбамҭа рыдыркылеит адепутаттә еидҵара аиҿкааразы. Адепутаттә гәыԥ иалалеит Алмасхан Арӡынба, Дмитри Арӡынба, Илиа Гәыниа, Левон Дашьан, Каха Пертаиа, Беслан Смыр, Натали Смыр, Асҭамыр Ҭарба, Александр Ҵышәба. Рнапынҵақәа инарықәыршәаны адепутаттә еидҵарақәа азин рымоуп агәаанагарақәа реимдара амҩаԥгара, азҵаарақәа зегьы рыӡбаразы апроектқәа рыдгалара, иара убас амшхәаԥштә азҵаарақәа рзы адепутаттә гәыԥ иалоу ажәа рыҭаразы адҵа ҟаҵара. Аполитикатә партиа «Аԥсны» аполитикатә хеилак адгылеит Лукава ихы иақәиҭтәра афакт аҭҵааразы апарламенттә комиссиа аԥҵара. Аԥсны Жәлар Реизара акомиссиа аматериалқәа аконституциатә ӡбарҭахь анашьҭразы иаднакылаз аӡбамҭа шьаҭаркуп ҳәа аԥхьаӡоит. Абри атәы аҳәоит апартиа иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Аполитикатә партиа «Аԥсны» аполитикатә хеилак ааԥхьара ҟанаҵоит адепутатцәа реиҳараҩык рыбжьы зырҭаз апарламент ажәалагала иацныҟәарц, иазыԥшырц аконституциатә усбарҭа аиҿкаара анаҩс ари аус азы иаднакыло аӡбамҭа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба иахҵоуп амилициа аинрал-маиор ҳәа изамҭанытәу ахьӡ ҷыда. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилак иаҵанакуа хатәгәаԥхаратә гәыԥ аԥеиԥш еиҿнакааит ианвартәи ажәылараҿы иҭахаз ргәаларшәара иазку ахәылԥаз. Уи мҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 25 шықәса раԥхьа ақырҭуа архәҭақәа рҟынтәи Аԥсны ахы иақәиҭыртә рзы аԥсуа еибашьцәа Гәымсҭа-аӡы ирны ажәылара еиҿыркаауеит. Ианвар 5, 1992 шықәсазы, амш бааԥсын, шьамхахь асы шьҭан, иҵаауан, аха уи иннамкылеит зыԥсадгьыл ахақәиҭра иахыццакуаз ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа. Ианвартәи ажәылараҿы иҭахеит 35-ҩык инареиҳаны аибашьцәа, 100-ҩык инареиҳаны ахәрақәа роуит. Ари ажәылара ақәҿиара амоуит, аха аиааира агараҿы аҵакы дууп. Леон иорден занашьоу Надежда Ашәԥҳа ианвартәи ажәылара далахәын. Лара иахьеиԥш илгәалашәоит ари ажәылара рыҽшазыҟарҵоз аибашьцәа. Асы шкәакәа ишьҭаз аҿы аӷацәа ирызгәамҭарц азы ҳаибашьцәа ашьаршьаф шкәакәа рыҽрыларҳәеит. Ашьаршьаф шкәакәақәа рзааргеит ҳаҷкәынцәа, ахқәа кылҵәаны, аганқәа џьабырхәак аҟара ипаны, иаамхны, хыхь рхы инҭырԥаны, нас амаскхалаҭ аҳасабала асаҟны иумбартә еиԥш абас аҽеибыҭарақәа ирҿын. Отделение ҳасабала агәыԥ иҳамаз арезервтә гәыԥ рызегь Аҟәа иалҵны иааз аҷкәынцәа ракәын аиҳарак. Ргәы хыҭ-хыҭуа иԥшын, ажәылара ианалаго. Ҳаҩныҟа ҳнеиндаз ҳәа. Аха ишыжәдыруа еиԥш, ажәылара маншәаламхеит, ҳаҷкәынцәа жәпаҩык ҭахеит. Ахьаа ӷәӷәа ҳнаҭеит, ҳаҷкәынцәа ирацәаҩны иҭаҳацәҭахеит. Аха ҳара егьҳзыҟаҵом ҳәа аӡәгьы акгьы мҳәаӡеит. Уи аҩыза агәаанагара аӡәгьы ихахьы имааиӡеит, зегь дароуп, ҳаҩныҟа ҳахнымҳәыр ҟалаӡом ҳәа, абас акәын ишыҟаз, аӡәы заҵәыкгьы игәы кажьны дцәажәо сара, са сызлаз аӡәгьы рҿы исымбаӡеит, исмаҳаӡеит. Ахәылԥаз аҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку ажәеинраала иаԥхьеит. Усҟан жәҩан ахьтәахь ахьхьаҳәа, ахьтәы даҷқәа урнаргыл. Анцәа ду уаҳзылбааижьҭеи уара, ҳгәашьамх ҳабрыскьыл. Дышҳаҭәеишьаз зны Леуанду. Ахәылԥаз аиҿкааҩцәа иазгәарҭон аҿари аибашьра аветеранцәеи лассы-лассы реиқәшәара аԥсадгьыл абзиабара шрыланааӡо, насгьы афырхацәа рыхьӡ наунагӡа ргәалашәараҿы ишаанхо. Иахьатәи ҳаиԥылара иазкуп ианвартәи ажәылара иалахәыз аибашьра аветеранцәеи аҿари реиқәшәара. Аҿар ирзеиҭарҳәоит ажәылараҿы, ажәылара шымҩаԥысуаз, ргәалашәараҿы иаанхаз иаҳа ихҭысқәа. Арҭ ҩызцәа аиқәшәарақәа аҿар рзыҳәан акыр ҵаҵӷәы амоуп. Ихаданы иҟоуп аҿар апатриотизм рылааӡара, аҿар Ҳаԥсны аҭоурых рдыруазарц актәи ахаҿы аҟынтәи. Аҿар еиҿыркааз ахәылԥаз даҽазнык иугәаланаршәоит ҳҵеицәа иаадырԥшыз афырхаҵара. Агәалашәара ыҟанаҵ афырхаҵа ихьӡ кашәаӡом, уи знапы иану аҿар роуп. Уажәааигәа амузеи ахь имҩахыҵит гәыԥҩык аҿар. Аҳәара ҟарҵеит ацхыраара раҳҭарц, ианвар 5-тәи ахҭысқәа ргәалашәара азыҳәан аусмҩаԥгара амҩаԥгараҿы. Даара гәахәара дула иҳадаҳкылеит, иагьазгәаҳҭоит, аҿар абас игәцаракны аҭоурыхтә хҭысқәа азгәарҭара рҽахьазыркуа, иахьҳамардо. Сара аибашьра иалахәу аӡә лаҳасабала, ветеранк лаҳасабала, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри иҳамданы дара аныҟәгара рҽахьазыркыз. Ахәылԥаз аҿы Аладатәи Ешыра аҩбатәи абаталион иаланы ианвартәи ажәылара иалахәыз Амиран Берзениа иаҳәшьцәа ашәа рҳәеит. Вы должны удержать, что смогли отстоять свободу свою. Ахәылԥаз рҽаладырхәит аибашьра аветеранцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы атроллеибустә наплак аус ауеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Раԥхьатәи атроллеибус аныҟәара ианалага, ауааԥсыра ргәырӷьара ҳәаак амамызт рҳәоит уи згәалашәо. Еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шыҟоугьы, иахьа уажәраанӡа атроллеибустә усбарҭа ақалақь ауааԥсыра рымаҵ ауеит. Анаплакы 50 шықәса ахыҵра рыдырныҳәаларц, арахь имҩахыҵит Аҟәа ақалақь анапхгара ахаҭарнакцәа. Дара зус аҿы зҽалызкааз анаплакы аусзуҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаршьеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 50 шықәса раԥхьа аусура иалагеит Аҟәатәи атроллеибустә наплакы. Ари аамҭа иалагӡаны иара знысхьоу амҩаҿы иҟан ауадаҩрақәа реиԥш аихьӡарақәагьы. Аамҭак азы ԥшьхырхарҭак рыла аус руан 40 троллеибус инареиҳаны. Ауааԥсыра рыҩныҵҟагьы ахархәара бзиа рыман. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан нас Аԥсны Аҟәа ҳҭнықалақь аҟны нас ажәларгьы рацәан, егьин аҟнынтәи убыс иаҭахын азыҳәаны ԥшь-маршрутк аартны иҟан. Нас абри ҳабла ҿыц, турбаза ҳәа иахашьҭоу абра ибжьаз ахԥатәи амаршрут, убри нас ахы азҭымго иалаган, иаԥаҳамхар ада ԥсыхәа имоуит. Уажә иахьа иаанханы иҟоуп хмаршрутк. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы акыр аџьабаа адырбалеит анхамҩа ҿыц аиҭашьақәыргыларазы. Аусура иалагарц азы ирымамызт атехника, аха егьа ус акәзаргьы, раԥхьатәи атроллеибус ацәаҳәахьы ианцәырҵ, уи апассаџьырцәа рзы хҭыс бзианы иҟалеит. Аибашьра ашьҭахь абра ҳанааи, атроллеибусқәа зегьы еилаҟәаҟәаны иҟан, сара алиниа фронт акәын, аснариадқәа зегьы иара иақәҳуан. Убасҟан нас аремонтқәа ҟаҵаны егьины ианоурыжь, абри как раз авокзал аԥхьа ҳанлеи, убра хәыҷык аазхәыҵуаз аҳәсақәа ахацәа егьи ианырба, ааҵәыуараҵәҟьа иалагт, абас, нас усҟанҵәҟьа транспорт маҷымзи, егьи убасҟан администрациа ҳацхрааит. Иахьазы атроллеибусқәа ххырхарҭакны аус руеит. 2010 шықәса рзы анаплакы иамаз атроллеибусқәа зегьы ԥсахын, Урыстәылантәи аҿыцқәа ааган. Уажәы ахархәараҿы иҟоуп 25 троллеибус, аха дара зегьы цәаҳәак ахь еицҭыҵуам. Иахьа ҳхы иаҳархәоит 25 троллеибус. Аха убарҭ рҟнынтәи нас иауҳашьҭуеит 20, 22 троллеибус. Ҽнак 10, 11 рҟынынӡа. Нас иахьа са сахьахәаԥшуа, иара амаҵура, ажәлар рымаҵура азыҳәаны иазхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ игылақәоу нас арезерв ҳәа уҳәозар еиԥш, абас акы ианыԥхасҭахалак, егьи ауҳашьҭуа, абас ала ҳаҩныҵҟа нас еиқәыршәаны иҳамоуп. Атроллеибустә наплакы аԥҵоижьҭеи 50 шықәса ахыҵра рыдныҳәало Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иазгәеиҭеит, имариам аус рнапы ишану, ауадаҩрақәа шышәԥылогьы, шәус ҭакԥхықәрала шәазнеиуеит, ауаа рымаҵ аура шәаҿуп, иҳәеит иара. Аҟәа ақалақь иқәынхо ауааԥсыра русқәа ишаҭаху еиқәдыршәарц азы ашьыжь шаанӡа инаркны хәылԥазынӡа амҩа шәықәуп. Еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шәԥыхьашәоит, афымца зны-зынла идырцәоит, атроллеибус иаҭаху амаҭәарқәа зегьы шәымаӡам. Шәызну амҩақәа рҭагылазаашьа арҽеирагьы аҭахуп, аулафахәы маҷуп уҳәа убас егьырҭгьы. Аха зегь дара роуп, Аҟәа ақалақь иқәынхо ҳауаажәлар, есыҽны ижәбоит, иаажәбоит. Аҟәа ақалақь Ахадара ақәҵара инақәыршәаны атроллеибустә усбарҭа аиубилеи аҳаҭыр азы ззанааҭ аҿы зҽалызкааз аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранаршьеит. Резо Саманба 35 шықәса ҵуеит атроллеибус аԥсҟы икуижьҭеи. Иара иҳәоит, ари азанааҭ бзиа иумбозар, унапахьы ишузаамго атәы. Ажәлар рымаҵ аура иуднаҵо аҭакԥхықәра ҳаракуп, иҳәоит иара. Бзиа избоит, уаҳа абрада сара аус џьаргьы сымуӡацт, сааҭкгьы. Абра салагеит, абра сыҟоуп абыржәгьы. Ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, ауаажәларратә транспортқәа рахьтә атроллеибус еиҳа ишалыркаауа, ахәгьы рацәам, ҳусқәагьы алаҟаҳҵоит, рҳәоит дара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы имҩаԥысит аконференциа. Уи ирызкын Глинсктәи амитрополит Зинови асхиархимандрит Серафими. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ақьырсианра аҿиара аҭоурых ду амоуп. Раԥхьатәи аԥшьаҩцәа Афон ҿыц Анцәа иашьапкра мҩаԥыргон. Иԥхьаӡоуп дара роуп ҳәа ақьырсиан динхаҵара араҟа арҿиара амҩа азҭаз. Амитрополит Зинови асхиархимандрит Серафими ахьырԥшьазгьы Драндатәи ауахәама аҟноуп. Ацәгьа Анцәа, ацәгьа зымч ду, ацәгьа ԥсра зқәым, ҳрыцҳашьа ҳара. Ицқьаз Анцәа зыхшаз ҳҵых ҳара. Жәҩан иҟоу ҳаб, ицқьахааит ухьыӡ, ааит уԥсара, ҟалааит угәаԥхара, хыхь ажәлар рҟны еиԥшҵәҟьа адгьыл аҿгьы. Ашьа злаҳхәарҭам иҳаҭ ҳара иахьа, иҭарнеишь уалқәа, ҳара ҳтәы зықәхо шәазырҳажәо еиԥш, ҳаламгылан ҳара ацәыргақәҵара, ҳагьацнарха ҳара ацәгьара. Иҳақәиҭу ҳрыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳрыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳрыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳрыцҳашьа. Аб Басариан инарҭбаан далацәажәеит арҭ аԥшьаҩцәа рҭоурых ирхыргаз, асовет мчра анышьақәдыргыла дара бналаны Аԥсныҟа ишааз, рыҽшырҵәахуаз ашьха абнақәа рҟны, убас шакәызгьы, аԥшьаҩцәа аԥсуа қьырсиан динхаҵара рыладырҵәон. Аконференциаҿы убасгьы дырбан адокументалтә фильм арҭ аԥшьаҩцәеи рҩызцәеи ирызкыз, иӡырган Зиновии Серафими ирызкыз ашәҟәы. Уи автор иҳәеит Зиновии Серафими реиԥш иҟаз аԥшьаҩцәа Аԥсны ақьырсианра арҿиара акыр ишацхрааз. Даур Инаԥшьба, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәа аказы диит аҵарауаҩ, агеофизик Ианварби Екба, афизика-математикатә наукақәа рдоктор, апрофессор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекологиа кафедра аиҳабы, Аԥсны анаукақәа ракадемиа алахәыла, корреспондент Ианварби Алиа-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп. Анаукатә иқәҿиарақәеи насгьы урҭ апрактикаҿы рхархәареи рзы ианаршьахьеит Аԥсадгьыл аҿаԥхьа илшарақәа рзы аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны анаукақәа ракадемиаҿы аҵарауаҩ ииубилеи идырныҳәаларц еизеит иколлегацәа. Ианварби Екба инапы иҵыҵхьеит имаҷымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Ихадоу иҭҵаарақәа азкуп афизика иадҳәалоу ахырхарҭақәа. Ҳаамҭазы дзызҿлымҳау анаукақәа ирхыԥхьаӡалоуп агеоекологиеи ауаҩытәыҩса иекологиеи. Иҭижьхьеит амонографиақәа хԥеи шәкы инареиҳаны анаукатә усумҭақәеи Урыстәылеи аҳәаанырцәи аԥхьагылара змоу аҭыжьырҭақәа рҿы. Аҵарауаҩ имшира инадҳәаланы еизаз иҩызцәеи иколлегацәеи ажәаԥхақәа иӡыргеит. Даараӡа гәахәара дула ишәыцныҟәарц сҭахуп шәира мшы. Абра ишырҳәаз еиԥш, даара ҳгәы шьҭнахуеит, абас ҳашьа ду Абаза ашҭаҿынтә дааны Аԥсны, ҳакадемик даараӡа иааӡарақәа рацәоуп, иусумҭақәа рацәоуп, иааԥсара Аԥсны иадиҵоит. Ибзиахьашәоит агәабзиара, агәамч, зегьы аманшәалара. Ианварби Екба Ҟарачы-Черкесск диит, уаҟагьы афизика азанааҭ ала ауниверситет далгеит, анаҩс акандидат диссертациа ихьчеит. Иԥсҭазаара зегь здиҳәалаз ахырхарҭа ала аус иухьан еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы. Анаҩс 91 шықәса рзы нхара ҳәа даауеит Аԥсныҟа. Аиԥылараҿы аиубилиар гәыкала изыҟоу иколлегацәа аҳамҭақәа ирҭеит. Аҵарауаҩ еизаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит изыҟарҵаз азеиӷьашьарақәа рзы. Такой вот. Кинжал находится под стеклом. К картине прилагается небольшой молоток с надписью: «При необходимости разбить стекло молотком». Апрофессор Ианварби ҳазну аамҭазы аус иуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ахархәаратә екологиа акафедра аиҳабыс. Уи аамҭа иалагӡаны иҭижьхьеит 30 инареиҳаны ҳтәыла аекологиа апроблемақәа ирызку анаукатә статиақәа. Убасгьы агеофизикеи агеоекологиеи рхырхарҭала аҵара зҵо астудентцәа рзы еиқәиршәахьеит ашәҟәқәа ҩба. Аиԥылараҿы аекологиатә ҭҵаареи зыҩаӡара ҳараку аспециалистцәа рааӡареи рҟны илагалазы аҵарауаҩ аҳаҭыртә шәҟәы ианаршьеит. Ианварби Еқба есышықәса ихы рылаирхәуеит Аԥсни аҳәаа нырцәи имҩаԥысуа жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциақәа. Аҵарауаҩ 75 шықәса дшырҭагылоугьы иаԥхьаҟа игәҭакқәа рацәоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳреспубликаҿы ицәырҵуа иалагеит арахә рчымазара ҿкқәа маҷымкәа. Урҭ рыԥырҟәҟәаразы Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысуа аусуратәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Абарҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысуеит ааигәа ҳреспубликаҿы ицәырҵыз ачымазара ҿкы ҿыц аԥырҟәҟәаразы арахә агәырқәа рылаҵара. Уи азы араион аветеринартә маҵзура аусзуҩцәа ақыҭақәа ирҭаауеит. Ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иури Кәарацхелиа ишҳаиҳәаз ала, ари ахәшә хәыда-ԥсада ироуеит. Мчыбжьык аахижьҭеи ахәшә ҳаут, аҳәынҭқарра хәыда-ԥсада иаҳзаарышьҭыз аҳәынҭқарра аҿынтә ачымазара бааԥсы аҿкы ицәырҵыз азыҳәан, агәырқәа аҟаҵара ҳаҿуп Гәдоуҭа араион. 5000 хы ирызхашаз ахәшә ҳауит, иахьа мчыбжьык аахижьҭеи ҳаҿуп, абри ақыҭа Бармашьоуп, абра ҳаҟоуп, ахадацәа ажәлар ираҳҳәеит, ауаа гәык-ԥсыкала иаҿуп агәырқәа аҟаҵара. Иазгәаҭатәуп ари ачымазара шықәсык аԥхьа Аԥсны ишцәырҵыз. Усҟан иара ԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵеит ҳреспублика мрагыларатәи араионқәа рҟны. Ааигәа иара цәырҵит Гагра араиони Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭани. Иҳауз ахәшәы ақыҭақәа рацәаны иргахьеит: Приморски, Аацы, Ҷандара, Дәырԥшь, Лыхны, Жәандәырԥшь, Бармшь абрахь иҳахгылоу, зыҭӡала ҳнеины иҿаҳәаны ирымоуп, аттаҳәа ҳанрылсны ҩ-сааҭкгьы ҳадхалаӡом, сааҭк ала убри 10-15 зхы ыҟоу ҳаарылсны иҟаҳҵаратәы убас авозможность ҳамоуп. Анхацәа иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит араион ахадара, ақыҭанхамҩатә усбарҭеи аветеринартә маҵзуреи ақыҭақәа рахь иааны арахә аллаҵа ахьырзыҟарҵо. Ижәдыруа еиԥш, ауаҩԥсы иарахә еибааӡоит. Абра ацхыраара шәааны иҟашәҵо, иаҳзыҟашәҵо ҳаргьы еилаҳкаауа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәо, иззыҟашәҵаз ирыхәо, ҳара иҳахәо шәа ишәыхәо Анцәа иеизааит, абзиара шәаҵа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, асабша аҽны Аԥсны иахьаҵанакуа қәыршҩы леиуеит, амҽыша ауха ашьыжь ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Ашәахьа ақәа леиуеит, уи ақәаба асабахьы ииасуеит, иналак-аалакны асы леиуеит, уахынла 1-6, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.